tere, head televaatajad! Mina olen Liisa Andra ja te vaatate Ela hästi saadet. Anu Saagimiga kokkame täna Times & Bestot ja räägime naiste jutte. Kui sa aga tahaksid teada, kuidas ja miks hüpnoos toimib, siis püsi meie kanalil, sest järgmisena teeme juttu hüpnotisöör Antsuga. Minu tänaseks esimeseks külaliseks on hüpnotisöör Ants. Sa oled teinud üle 1500 hüpnoosi. Üle 2000, ma arvan. Palun selgita, mis on sinu jaoks hüpnoos? Minu jaoks hüpnoos on eelkõige sügav lõdvestus. Ehk mulle meeldib öelda, et kui ärkvel olles on meil üks maailm, siis magades on meil miljoneid maailmu. Ja hüpnoos tegelikult ongi teadlik magamine. Ehk on kunstlikult esile kutsutud sügav lõdvestus, mille kaudu on võimalik siis pääseda ligi alateadusele, mis meid 90% ulatuses siis juhib. Kas see vastab tõele, et kõik inimesi ei saagi hüpnotiseerida? Tead, ma varem ütlesin, et saab, aga nüüd ma olen vaikselt alla hakanud andma. Viimased pool aastat küll üle minu juures keegi ilma kogemuseta ära läinud, aga on tõesti selline grupp inimesi, keda ei ole võimalik, kes ei lase endale ligi lihtsalt. Sest hüpnoosi jaoks on vaja eelkõige inimesel ise enda suhtes usaldust ja seejärel alles terapeudi suhtes usaldust. Aga kui tal nüüd see usaldus on ikka nii-öelda, et tal ei ole seda, ütleme nii, siis on nagu väga raske kuskilt maalt nagu alustada või kuhugi jõuda. Et selleks läheb kuskil 3 seanssi aega, nagu me tekitame sellise murdepunkti, kus ta suudab üldse midagi kogeda. Iga hüpnoos oma olemuselt on enesehüpnoos, et inimene teeb seda tegelikult ise endale. Ehk mina olen seal väikele üli, mina olen lihtsalt selle sisendi tal ette. Aga kui tema seda kaasa ei tee või tegelikult sisemises blokib, siis ta ka kuskil jõuda ei saa. Oh, huvitav. Nii, aga kuidas siis olla hüpnotiseeriv ise endale või teistele? Võtame, ma olen alati arvanud, et üks selline võtmetegur on selge, mõnus, ühtlane hääl. Võibolla siis ka mingi enesekiildus sisestamisel. Kuidas see käib? See tegelikult on monotoonne hääl. Et igav hakkab lihtsalt nii igav, et sa pead lihtsalt magama jääma, aga see on juba teada. Üheliselt igav inimene. Suurepärane. Tavaliselt kõik naised, kellega ma kohtun, nemad ka jäävad just kiiresti magama. Igav hääl, mis siis veel peab olema kindlasti? Tegelikult hüpnotisööriks ma ikkagi julgen arvata, et sünnitakse mingite eeldustega. Eks sul peab olema selline enesekindlus, sul peab olema ka tegelikult mingil määral nagu manipulatsiooni oskust. Sa pead ju tegelikult manipuleerima inimese teadvusega, et see nii-öelda vait saada, kinni panna. Ja kui sul seda manipulatsiooni oskust heas mõttes nagu ei ole ja kui sa ei suuda inimest oma olekuga mõjutada kuidagi, sul ei ole mitte mingisugust karismat, siis üldiselt nendest ei saa väga häid hüpnotisööre või hüpnoterapeuta. Et hüpnoos on just erinevad liik. Üks on teraapiline hüpnoos ja teine on selline show-hüpnoosi pool. Siin pannakse lava peal tegema midagi sellist, mida sa võib-olla oled küll nõus tegema, aga mida sa hea meelega kaine mõistuse juures ei teeks. Ants, me oleme praegu lennujaamas, mis tuli mulle pildina pähe, siis kui ma sulle helistasin, ma kujutasin ette, et siinsed väravad on nagu sellised kohad alateadusest teadvusesse ja inimesed on nagu mõtted, mis liiguvad niimoodi kogu aeg teaduse alateaduse vahel. Ja vaata, kui palju neid inimesi on. Ja vaata, kui palju on mõtted, mis muudkui liiguvad edasi tagasi. Et üks asja, mida sa teed, on ka perekonstallatsioonid, mis just tegeleb inimese alateadusega. Tutvusta natuke rähemalt seda konstallatsiooni kontseptsiooni. Konstellatsioon ehk perekonnasüsteemne teraapia on see, mida peaks iga inimene tegelikult teadma või tunnma või õppima. Sellepärast, et meil kõigil on oma koht siin elus ja on koht süsteemselt perekonnas. Ehk kui me vaatame nii-öelda puud siis, või sugupuud, eks ju, siis seal on ka juured, eks ju, ja need juured moodustuvad esivanematest. Ja mida nii-öelda rohkem neid järeltulevad põlvi tuleb, seda rohkem see puu nii-öelda õide justkui puhkeb. Aga kui meil nüüd juuri ei ole ja me näiteks oleme oma esivanemate peale vihased, nad tegid nii ja nii ja nii, ja lõikame need juured justkui ära, siis kes me üldse oleme? Kas me oleme üldse keegi? Et siis ei saa jõudu sellest oma tagusest nii-öelda? Jaa, täpselt nii, et perekond on ainukene maapealne jõud, mida meil on võimalik saada puhtal ja mõjutustata kujulis endasse. On ka erinevad vaimsed praktikad, kus saab jõudu, aga see on nüüd selline püsiv, et ta ei lase sul kukkuda justkui ninuli, eks oma elus. Üks asi, mis mulle tundub perekonstellatsiooni puhul, et see ongi oma koha leidmine, muutmine, loomine, aga ka ilmselt vist ema-isa ehk nais-mees energia tasakaalustamine. Täpselt, sest jah, et seal on kõigepealt oma koha leidmine oma vanemate päritolu perekonnas, ehk sul oleks ema-isa selja tagalati. Aga on ka oluline roll nais- ja mees suhetes, sest kui meie praegu näiteks kõnnime, siis sina oled tegelikult mees energias, mina olen nais energias, väga huvitav. Sest see on tegelikult mehe koht. Ma värvis nuuled ära ja mul on see liik, mis mõttes palun täpsusta? See on tegelikult süsteemselt
on see mehe koht tegelikult ja see , kus mina seisan , on naise koht . Aa , et ma juhin . Ja et sina juhid kogu olukorda , eks ju , praegu sellega nii ka on , eks ju . Vaata , kuidas loomulikult hakkab protsess tööle . Aga Linda , kas sa ütlesid , et sulle meeldivad ka vanemad naised ? Ja mulle meeldivad ka vanemad naised , sellepärast et kui ma oma vanustega läbi käiks , nad lähevad alles tööturule . sealt me saamegi hästi läbi . et mul ei ole endaga midagi rääkida , jaa , suurepärane . Nii , aga kuidas leida oma kohta ? Kohta me saame leida alles siis , kui me tunneme , et koht on paigast ära . Ehk selles mõttes meil ei ole elus kõik hästi . oot-oot , see on nii hästi . Kohta saame leida siis , kui sa saad aru , et sa pole kohal , sa ei ole oma koha peal . Või kui su suhetes hakkab minema midagi kehvasti , ehk naine kodus tänitab , mees hakkab alkoholi tarbima , võib-olla sa oled oma ema peale millegipärast vihane , teil ei ole seda soojust ega armastust , eks ju . Et siis inimesel tekib peas küsimus , et aga miks see nii on , kuidas seda muuta ? Ja siis on võimalik perekonstellatsioonis süsteemse paigutusega see tõde päevavalgele selgitada , ehk siis mis on need juurpõhjused , miks inimene joob , eks ju , miks tal oli emaga armastuslikku sidet ja kuidas see mõistmine tekib , siis on võimalik ka neid süsteemse paigutusega tasakaalu viia . seda tehakse kahte moodi . Üks on niimoodi , et inimesed mängivadki läbi teiste inimestega platsi peal ja teine siis , mida sina teed , on puunukukestega , eks ju . puunukukestega ja tegelikult see lõppviimistlus toimub tegelikult hüpnoosis , sest hüpnoosis olles me oleme ju hingetasandiga kontaktis ja kui me toome sinna ema , isa, võib-olla esivanem, sinna hüpnoosi , siis me näeme selle tegeliku reaktsiooni ära , mida meie keha tegelikult tunneb , mida meie hing tegelikult tunneb oma ema , isa või ükskõik kelle suhtes , siis kellega ta parasjagu tööd tahab teha . ja lihtsalt sellest , et sa väikeseid puunukukesi liigutad , reaalselt toimub see oma kuidagi koha leidmine või muutmine . Sellega me selgitame välja , mis on probleem . Aga probleemi lahendus toimub ikkagi hüpnoosis . Okei, see on lihtsalt vahend siis temaatika probleemi nähtavaks toomiseks . mis moodi siis oma hingega võib-olla pidevalt kontakti hoida sinu soovitustel ? kuidas hingega kontakti hoida ? Noh , et sa kogu aeg oledki niimoodi avatud ja valmis nagu vastu võtma neid oma impulsse . tegelikult ma ütlen seda niimoodi , kui tavainimesele seda öelda , et too ole oma südames , ta ei saa aru . see on ikkagi mingit moodi praktika , eks sa pead praktiseerima südamega koos . näiteks ma soovitan olla tänulikkust harjutada , näiteks igapäevaselt kirjutada omale 5-10 asja välja , mille suhtes sa oled tänulik , sest see tänulikkus esiteks peatab muretsemise kohe automaatselt , eks ju , isegi nende peale , kelle suhtes sa oled negatiivne , saad aga sinna tänulikkust , sa pöördud oma nii-öelda südamesse ja kui sa oled oma südames , siis sa oled hingega rohkem kontaktis ja saab sinu päris olemus hakata nii-öelda välja tulema . mismoodi sa need rasked lood endast nagu välja lased või ei lasegi ligi , samas abi ikka annad ? Alguses ma lasin ligi , aga praegusel hetkel ma olen vaatleja rollis ikkagi terapeudina . Mul ei tekita emotsioone , kas inimene on nüüd 10 aastat näiteks olnud seksorjana kuskil kinni Eestis , mis on ka reaalne lugu , või mitte . minu ülesanne on see , et aidata inimene jälle teele . et ma ei võta sealt seda emotsiooni iseendasse , et kui ma ukse kinni panen , mul on , kui ma kirjutan blogipostitusi näiteks nendest , mida inimesed lubavad jagada , siis ma tihti ei mäleta enam neid lugusid . Ma nüüd ma lindistan , kui klient lubab seda lugu , et ma hiljem mäletaks , sest mul ei tekita see enam isiklikke emotsioone . et see on olnud ka kasvamine , loomulikult alguses oli raske terapeudina , et neid emotsioone ikkagi oli ja oli ka neid nutuhoogi täiesti suvalise koha peal . Täna enam mitte . et täna on selline vaatleja roll ja et ma saan inimesele anda kätte lihtsalt need teeotsad iseenda sees ja suunata ta oma teele . ehk siis , et sa oled siis ilmselt õppinud ka oma mõtteid ja emotsioone lihtsalt vaatlema ja . ja kaitsjatest nii palju rääkides , siis me oleme parajas nõiariigis , eks ju . et on teatud inimesi , kelle eest vahel võiks võib-olla kaitsta , et lihtsalt armastusest seal ei piisa . et aga üldiselt see on väga harv juhus ja tavainimestel kindlasti seda kaitset ei ole vaja . piisab sellest , kui sa oled iseennast täis . no selles mõttes armastust täis , iseenda kaitset täis ja kõike , mida sa veel nii-öelda tahad , mitte kedagi teist . nii tore selgitus sellele , et olla ennast täis . ole ennast täis . heas mõttes ennast täis , et sa oledki kõike , mis sa oled ennast täis , mitte kedagi teist . ma ei ole sind täis , ma ei ole operaatorit täis , ma olen iseennast täis . kas see võiks ka olla üks suurepärane viis , kuidas olla ja mis nagu iseenesest või ka muuhulgas kaitsena ? Ja see tekitabki kaitse kohe , sellepärast et sa oled nii tugev , sa oled nii ennast täis , et mitte keegi ei saa sulle ligi , nad lihtsalt hakkavad kartma . võime naeratada ka , aga nad lihtsalt kardavad . ma tahtsingi küsida lõpetuseks sellist asja , et kas oskaksid anda mingit sellist sisendust või soovitust meie vaatajatele mis siis kuidagi aitaks neid ? mul on väga hea soovitus , ehk kuidas me oma tulevikku loome . tihti me tulevikku loome kõigepealt oma peas ja seejärel see jõuab reaalsusesse , kui jõuab . ja selleks , kui me tulevikku tahame realiseerida , ka nii-öelda mingit olukorda muutes , me peame visualiseerima . ja me võime visualiseerida läbi siis meditatsiooni , võime visualiseerida läbi selle , et me oleme iseendale lindistuse teinud oma ideaalsest tulevikust . ja kui sinu alateadvus saab juba , ütleme 6 korral vähemalt kätte sama induktsiooni , siis ta hakkab sinnapoole tööle , tal ei jää muud võimalust üle . nii et visualiseerige , aga selle tundega , et seal taga ei ole mitte ainult tahe , eks ju , vaid on ka tunne , et ma tõesti tahan ,
siis muidu, kui sa lihtsalt tahe on, siis sa oled nagu kärbes, kes tahab läbi akna lennata, aga ta kunagi ei jõua, ta lihtsalt põrgub seal, eks ju. Tead, mis mul on? Ma tahtsin jagada kohes, aga ma praegu tuli pähe. Mul on kõik vajalik olemas, ma olen alati õiges kohas ja kõik on parim, mis saab olla. Jah, see on ka selles mõttes niisugune hea mõtteviis, aga ma ütlen, selle jälle jõuda tavainimesel on raske, sest sa oled niisugune mõnus hald ja hing meil, eks ju, aga meil on inimesi, kes on oma raskete töökohustustega või oma elukannast nii puntrasse mänginud, et ta, kui ta siin telekas praegu vaatab, siis ta mõtleb, et on ikka lille laps, on ikka lumeilmeke, et selles mõttes seda on vaja treenida, harjutada ja sellepärast sa võid ka öelda neid asju, aga ta peab uskuma seda enda sees. Muidugi. Sest visualiseerides on seda lihtsam teha endale. Aitäh, Ants, et sa tulid. Sinuga oli nii äge jutustada keset lennujaama. Mulle meeldib sinu soovitus, ma tahan ka üle korrata. Meil oli siis ole tänulik, visualiseeri. Ja mina olin seal oma poolt, et sa oled õiges kohas, kõik on super, kõik on parim, mis saab olla. Isegi kui sa üle õiges kohas, siis kujut ette, et oled. Visualiseeri. Aitäh sulle! Tänases Ela hästi saates on külas naine, kes teab ärist, ilust, värskelt ka poliitikast. Ja saates selgub, palju ta teab ka kokkamisest. See naine on Anu Saagim! I am here. Nii tore, et sa tulid. Me hakkame täna kokkama pesto määret. Räägi, kuidas sa kodus kokkad? On see sul nagu tavaline tegevus iga õhtu? Käid palju tegelt restoranides? Ma ei kokka absoluutselt kodus ja see on täiesti häbiväärne. Ma kokkan ainult korra aastas ja see on suvel. See täna. See on kaks korda. Mul on nii toredad mehed olnud alati või armukesest siis. Kes teevad sinu eest? Jaa, nad teevad ja siis nad armastavad väljas söömas käia. Et nii see on nagu läinud. Sa oled alati hoitud olnud hea söögiga. Absoluutselt. Täna me hakkame pesto salatit tegema, aga see on mu üks lemmikuid muuses. See on mu lemmikuid, aga ma ei ole mitte kunagi aru saanud, kuidas seda päriselt tehakse, nii et palun. Jaa, me teeme siis täna vegan varianti. Vegan variantis siis selle kreemisuse annab meile India pähkel. Ma näen, et sa oled nad kuidagi vette likku pannud. Ma enne napsasin paar tükki ja nad on täiesti märjad. Kummised on, jah, tunned. Nagu kummikommid. Nii, võtame basiilikud. Sa võta ka mingi, vaata, siin on meil selline mõnus kim. Põhimõtteliselt esimene ülesanne on see, et võta mingi suvaline ports ja tead, pane see siia, sest neid kõvasid varsi me tegelikult ei taha. Puhastame need lehed välja, pehmed varjad võivad jääda. Selles mõttes olen ma küll kohutuvalt muutunud, et ega ma liha eriti ei söö juba. Sa oled täitsa roheliseks näinud, sest ma räägin, et sa kleidist uuesti. Oi, ma pean sellest kleidist rääkima. Jaa, see on jumala äge kleit ja seda võib siis kanda vaata nagu casual, et ma arvan T-särgi alla. Või siis kui ma praegu T-särgi ära võtaksin, siis ma läheks kuhugi pittu ju. Aga tegu on tegelikult, see ei ole mingi fancy-pansy, vaid see on H ja M. Vaata, mõni nüüd kirtsutab nina, ise oled roheline ja siis kasutad sellist kiirmoodi, on ju. Aga H ja M on läinud sellist teed pidi, et ta teeb aastas korra sellise special collectioni. See antud kleit on siis tehtud plastik pudelitest kõik. Siis mul on kolm tükki veel, üks kleit on tehtud kus juures vanadest kalavõrkudest. Ja üks on siis loomulikult siis vanast paperist, igasugustest papist ja asjast ka ime, ilus, kollane, kleit selline. Anu, te mulle väga meeldib see, et sa oled suga hästi ettevõtlik. Ja minu mõttes on väga vaja, et oleks inspireerivaid kihte naisi, kes ajavad asju ühiskonnas. Poliitikas, äris, no igal pool. Praegu on küll see poliitika teema sul üleval, aga ma tahtsin küsida, mis sul oli esimene töökoht? Püha püss. Kes seda mäletab? Ma olin suvel kuskil kondiitri tsehhis, tegin torte ja kooke ja tuuletaskud ja kleere. Nii, siis sa oled väga kaugel sellest praegu. Jaa, praegu tuleb meelde. Issand kui äge. Ma olen ära unustanud, aga tööd ma olen tegelikult ju varem ka teinud. Ma olen selline õpilas malevlane olnud. Kooli ajal ikkagi, kui ma keskkoolis käisin, siis ma käisin iga suvi, olin õpilas malevas. Ja ma olin üks keegi ei usu seda ja siis seal ka ei usutud. Ma olin üks parimaid rohijaid, nii et seal toimusid sellised valdade või ma ei tea, üle-eestilised mingid rohimisvõistlused on ju. Ja see on uskumatu, mind saadeti sinna ja ma panin kinni. Ma olen ilgelt käpe nagu, et kui mind pannakse midagi tegema, siis ma teen ilgelt nagu terminaator. Lasin seal kahe vao vahel ja mida keegi ei uskunud, kõik vaatasid, et ha-ha-ha, tuleb seal mingisugune selline, aga kui ma neile näitasin sisse. Ja ma olen alati kõva töötegija olnud, sest ma mäletan, et kui ma läksin sinna kondiitritsehhi tööle ja siis jällegi, ma olen nagu selline, ma natuke teen nagu vihaga tööd. Ma olen kui selline hävitaja. See on siiamaani nii või? No tundub küll, et kui ma lähen nagu kallale kuhugi, siis ma teen nagu täie raha. Kus sa oled, seda on kõrvalt on näha ja ma olen väga imetlenud seda. Minu mõttes on nii kist, et sa lähed mingi teema peale, siis on nagu all over. Aga samas sinus on säilinud selline naiselik joon.
et tegelikult ma kujutan ette, et kui tuleb nagu õige mees, see on sinuga. Õige prints. Õige, noh, kui sa naudid seda mehelikku energiat, siis ma kujutan ette, kuidas sa nagu sulad sellest, see võib olla hullutega. Väga miau et see on, ma arvan, et see on üks väga kiht naiselik aspekt, mis ma olen siin puhul märganud. See on küll aga. On olnud mingisugust töökohta, mis on sind väga inspireerinud ka või? Mul on see need töökohad, mis ma nüüd ajakirjanduses olen olnud, et kunagi mind kutsuti see ajakirja just tegema ja seal ma nagu leidsin ise enda, et siis ma avastasin, et vau, ma olen alati hästi kirjutanud koolikirjandeid ja üldse humanitaaralal ma olen kõva käpp olnud, aga seal ma nagu avastasin selle miski, nagu mis mind võlus, siis ma sain nagu esimest korda öelda yes, et nagu klassikaliselt öeldakse, ma teen seda, mida ma armastan ja mu töö on mu hobi ja kõik see bla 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 on ju nagu ja siis tekiski see moment. Ja siis, kui ma läksin elu 24 tegema, see oli ka äge. See oli ikka kuni peaaegu viimaste päevadeni superluks. Ja nüüd, kui ma Õhtulehes olen saanud teha seda hommikuse Staariga ja väga populaarselt puuduta mind saadet, mis muuse sa jooksid ka Tallinna TV-s. Just. See kuidagi, et ma saan inimestel kokku ja lähen nagu nende levelile, see võib olla minust 100 korda kõrgemal. Kus iganes on? Või laiupidi või alapoole. Siis mulle nii kohutavalt meeldib see transformeerumine sinna kuhugi teise maailma. Ja siis tolleks hetkeks, see on nagu teraapia. Ma lähengi ja kaon sinna sisse ära. Ja see on, et ma tõesti armastan oma tööd. Ma ei tea, kuidas ma siia poliitikasse nüüd sattusin, aga see on nagu natukene sõbranna mahitusel ka. Et naljakas, et see läks ikkagi lahti sellest, et ma tegingi hommikus üks Staariga Suusu Ismailovaga, aga ma tegin ka Jaana Toomiga, kus juures ma tegin Gräsiniga, ma tegin Kaja Kallasega ja Suusuga. Aga Suusu kutsus? Aga ei, Suusu kõik kutsusid, aga Suusu tegi sellise imelise lükke nagu, rääksime jälle poliitikast ja sõime ja pläkutasime, see on nii sama ja siis ma ütlesin, ma ei lähe valima, ma ei viitsi, no mul ei ole, ma ei oska mitte midagi kedagi, no ma ei taha nii sama seda mingit suvalist numbrit kirjutada. No võib-olla mingi üksik kandidaadi võtame. Suusu mõtles natuke, et siis aga kuule, et astu siis erakonda ja vali ise ennast siis. Siis sa saad ju oma numbri sinna kirjutada. No ema kirjutab ka, koer kirjutab ka, kas kirjutab ka, õde kirjutab ka. No võib-olla tädi mingi sealt piimapuest ka on ju paneks su numbri. Et hääleta, pane ennast kirja, tule meile rohelistesse, pane ennast kirja ja hääleta ise enda poolt. Ja siis ma nagu mõtlesin, et kui üldse mingitest erakondadest on keegi või miski, siis on see rohelised ju, sest ma mõtlen roheliselt. Kasukad on ammu nurgas, inimesed mõtlevad, et ma viskasin eile kasukad nurka, ma olen nagu ammu kasukad nurka visanud. Tänu mu sõbrannadele, kes neid ei kanna lihtsalt, kes on rohelised. Ma ei söö liha eriti, ma tõesti nagu ma vihkan ja jälestan plastik asju, nagu ma ei kasuta neid. Et ma olen nagu muutunud juba, nagu mõnda aega kasvanud. Ma ei kasuta oma autot enam, ma mõtlen, milleks mul auto on. Ütleme niimoodi, et võtame siit neid India pähkleid veitsa. Need ka veel siia. Paneme neid ka, et ütleme, sükse hea korraliku pesto jaoks, meie retsepti jaoks läheb umbes kuni 200. Kui sa paned liiga palju, siis jääb seda India pähkli maitset. Nii, ma näitan sulle, pane ta ja lükka niimoodi sisse täitsa sügavale ja siis ta vaata ainult teeb seda alt. Siis ei lähe pritsimuses. Sa hakkad siin seda niimoodi masseerima. Anna, ma tahan ka masseerida. Palun. See on nagu see vibraator. Peaaegu. Natuke võib lisada vett. Nii, selle koha peale, kus kohas nüüd läheb hästi. Nii, kas sa tead, mis paneb tööle ühe hea pesto? Minu mõelest on see... Praegu tal ei ole sellest... Mis mage ju? Soola ma ei armasta. Mis siis teha, kui ma soola ei armasta? Sool ja suhkur on minu arust täiesti valge surm. Siis me paneme küüslaukust. Küüslauk minu mõelest paab tööle selle pesto täiesti. Ja seal... Et keegi näeks ka, mida me oleme siin juba kokku teinud, keerutanud, siis selline ime ilus roheline. Suure pärane on ju. Teeme mingid ilusad talvikud. Ei ole mõtet selle soolaga liialdada. Üldse ei ole. See tuleb see õige basiiliku mäkk ja isegi natuke seda sidrunit. Sain praegu gluteeni vaba vegan leiva, see on kivi lõikaks. Mis on kauna?
jätab nii vale mulje vegan toidust võtta. Tegelikult on niimoodi teatud gluteenivabaga. Või hästi, ma ütlesin, tead, ma lõikan hästi jõuksed viilud, sellepärast, et ja, seda muidu järsku ammas ei lähe läbi. Sa hakkasid küsima midagi siin, et kas mul on mingi toit, mille nägu ma olen. Vaata mulle näku, mille nägu ma olen. Teda sa oled roheline. Roheline kurk. Ei, ma tahtsin küsida, et sa oled avastanud, et mingi toit kuidagi nagu pustib sulu või teeb su paremaks. No ma tahtsingi seda jõuda. See nagu lükkab mu käima ja teebki mind ilusamaks. Nii, mis see on? Ma ei saa rääkida, sest eelmine kord ma mingis kuskil intervjus andsin. Ja ütlesin ja siis oli need letid olid tühjad sellest asjast. Jah, päriselt ka. Poes küsiti, ma tahan seda. Tähendab, inimesed kirjutasid mulle Instasse ja meie iluhoolikute lehele ja kirjutasid, et arvake, kus ma seisan, et saatsid pildi ka. Seisan siin kalaleti ääres on ju ja vaata, mida ma teen. Ma noh, tavaliselt ma ei osta neid asju ja täna ma noh, kuna saagim rääkis, siis ma nüüd ostan. Nii. Ehk siis ma söön kraavilõhe kohutavates kogustes. Ära tee sellist nägu. Kraavilõhe on parim vitamiin või selline boost, mis annab ja teeb su imelise näo jume ja teeb sust tegelikult ka babyface'i. Et ma olen kraavilõhe lemb ja siis leiva asemel ma tegelikult söön avokaadot. Siin on meil täna see basiilika, aga ma olen hästi suur spinatilemb. Smoothisid. Jaa, seda läheb mul tohututes kogustes. Üsselt kui hea. Ma teen sulle hästi õhukse selle. Ja siis paned hästi paksult seda. Seda on pane ise. Pane mulle. Hästi paksult niimoodi kui... Nii, ja siis paned mingi tomati viilaka peale ja valmis ongi. Näe. Nii ilus. On ju. Issa, ma võiks teitsa lõpma. Ma võiks lusika klausast süüa. Ma võiks seda endale peale õõruda. Ja naised, ärge unustage kunagi seda, et te teete nagu... Alati nagu... Keskendutakse näole, tehakse näomaskid ja asjad. Aga kui te ikkagi olete kodus, siis tehke üle keha õõrukennast vahu koore maasikate, šampanja, piima, keefiri, jogurti, apukoorega. No mida iganes, munaga, mida teil kodus leidub? Sidrun on jumalast ja asjad märgenud. Oled kunagi teinud sidruniga? Sidruniga ma olen juuste värki teinud, aga ma ei ole kuskile näo peale, ma ei ole teda top. Ta on siuke hästi õrn puuvilla hape. Ma mõnikord olen hommikul pannud näo peale ja siis lihtsalt pesen maha mingi aeg. Ta klaarib ära ja ta on puhas ju nii C-vitamiin, vaata. Ja C-vitamiin on kollageeni tootmiseks hästi oluline, et oleks juba ilus ja vetru vaja. No see, siis sa nii sile oled. Selline sai tänane elahästi saade imemaitsev pesto retsept on olemas banaanisaar.ee leheküljel. Kohtume juba nädalan pärast. Tšau! Tõsi hull külaline tuli see kord. Te segasid juba.